Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Ka National People's Party Mausanram Bloc haga arfuai terik gurumpang arjar arfulai kala penong ya kejinyalang yelap election hag shnong pongkung East Sales District nagabentaban panjing kersyan ya ukertong jong party uba Alben Saukme uba longru mentau MDC jong Mausanram constituency uban airing haga election syaging dorbar tawan jong jela kaban salong shen na Mausanram constituency. Hagani ke janmit daki spangut ki pai ba nong kersyan jongga NPP nagathain kilami ban skap ya ke jing percai pai ba daki nong yalam jongga party ki ba kentup ya National Vice President jongga NPP uba Preston Tensong u kertong jongga party uba Alben Saukme bat kiwe Mano pada MLA uba Alben dadi de kiwe pat Hendrai mentada kimla man penolong ya ke jing pulang ke joki kiwan man keno hana pada uba Alben ba blok ya ke upgradation jongga sub center syaka PHC Watlung saya lam bakla ko pai ba bae namar gong yepi ni dongkam ya unong mikmat umala ban trai na mentaki pai ba jongga ne ka constituency nilayo I hakini ki santli kisnam ke ai ka baja hakini ki santli kisnam gong yepi ka roy ka par kalahyar hado kata hakini ka constituency ka jongi ya kamangi kamyo ai ruem hakini ki santli kisnam Henry lasuan tang kular bat jalam bakla ya ki pai ba jong kene ka constituency ke jongi ban hama ngarung ngami sakisnong ki paper ngadang yoi sibon ki pai ba ki badang duk sibon ki pai ba ki badang mat ke jige man ke sengi ban hama ngarung dong ki por gong ipi ke ai ka mga dong ki por na soban jauh umat namar balai hama ngarung iyeng ibarit Pipai salon tangga tunum rukim don kidang sok daka plastik. Habang ngarung hakaying kejongki hapor slap wong ipi kia kriya ya ka jakasong kriya ya ka jingkia namar jauh umlut kaying kejongki. Handrai wong ipi ke ka bakam sosi pat kalong. Nai ling bakilat pakai kubor. Ya ka baka hok jongki paiba la penong kampakla damano. So, pek kita kitan sora ki hotel ki jakabam bat kiwe kiwan ki kiosket namar bare ke tourism department ke keu hado kata hagitu kidong kitan. Mano bayonong ki kon sama kiyo ki kam ki jam hapo ka constituency joglade. Ni sanepat enladat ke jimpule ni haban mino nakisrong kita namar balai hado menta ngimdon lat ngimdon lenti banyo kam yo jam ha kane kadong kathan jongi namar balai ngong ipi ni sadin namar hado menta ngong ipi ngidang di tangkum ke blok ka roy ka par kadang duna sa plat ha kane kadong kathan ke jongi kom canvas election menta ka ganti ar hajar ar pulai ngayo I ka compare hado kata-kata But haba hipisar bah pio I tang kawe kanong sya lentem mau kadai tang ke NPP baro kini ki parti kia kalentem mau kia keren lai hojat lai bosket ya ka parti NPP hado ki independen so ki keren gumta ki parti baro bat kabak hamlengo kabak hampelangan OGP kajing syak keren beng ha kini ki coalition partners ki bengi om ki biar tialang bengi ha kaju kajing tia sansnem mentah si benai tam kimi na jing tia kabak kakenbor kabarben ai ke NPP Kila kuno ki keren ben ya ke parti NPP
mlong su bani keren ki kamba ki kamsan ki bangi le ngan tu ya pi upai ba jong ke jalam bekala utip kamha badru kinamla ban penbe na kata-kata ngong ya pi kila syekte ni ya ka parti NPP ha kata yau kawai kepala dep ngadon sekaruhil sauski banlek kanbas election nangta hakidikiski man gaski ni mare keleng saudong ki konsensi baper kabanga kwa banyetu ya pi kinong kersan bai jong ka parti NPP man ka konstituensi kabanga ngale ngayo ya ka jing rem ki fight ba jong ke jelam megala jong iban kersan ya ka parti NPP pitip kay kadaw balay bagi sirhem balay kinok mensem mentah sa parti NPP day tang nakaway kadaw bat kata kadaw kolong baparo kababakla kinget lut sya ukonrat pasuprestun kata kadai kadaw ba ya kababha ki ong le maki ya kabasneu ki ong le mangi angut kadai kecing syamane bahia munang keren ka isu ka yap ka imsan postnem syuyot ya alengai emdon uno chief minister kamdon kano ke political party kabanot pansim ya kabakum ke negara ukonrat padu prastuhun ngan suong ya pi ngiong mlelei ngin sim ya ke negara ramba jongi lemkum ta kajela jongi naka arpo ar hajar praspa sanpau square kilometer la ban pois catang kumba arpo hajar dena kadang wi ongi haban sim ya karai ke barat ba karai ke barang ba ngangong lelei mat yelen tem mau beriu did tang menjob election ong yai lei bang khana sebeneng nata hier biang sekendo ugatar udon ke banut remangi nakalian ke parti NPP ngila kren syai yeki kandidat jongi borok segau ba let show pait ba pen i ya ka agenda jompi pen i ya ke jikmu jompi halai jong i jong konstitusi ngimla banyak kular klebe ya kamneng ne kendeu namario long tik kumba plashe mesim menai tu long kume kabasyo mesim madu katu bai kren ni kong mene bepli tang sau thop rangut rusan stem up myo nang au bi la serkei ngai la de la long melim ta la sau tem ni ngi perkhat la de ka ta sedon jonga wong ni tip ngar yo baklak ta mo di madon bok anak kenji don jin beklai pi pentur yiki bepli kungkis niang ke khot yiki pajba ban kersan yang adalah kersan yang aneng don mga hangde pa paradise ma pi borok pyak le suja dujok kakak mayu kata kabangan snei bahaki kapten bat ki leaders laki jong ki political party lani wat ki independent candidate kin pentur yiki lidar jong kaba isir kay kalong tang sumaredep ka election madep mat kasni maredep imat tebut ya kayeng kilakang tala kata kadeng bama ndai ta ka kangkala nla rem lai ka phonum dot suk la change no bar la change number de kata kadai ke bama de nakat kadaw habang ngaperkat ba ngong dei hok bagi pajba jong ke jelam be khalaya jongi hagaba khadu kinong kit politician de ki bajler sudah jeler si pungut cak nolang mengiu bejak ubjajai wong tim de gitu lalong no kita cak nolang renganga ong ye pi ngaker pat rit yaki pajba kabau senram sngau bha kumba ong uba albin mene
tu daya kan ya ken ba kung no pin le daya kan ya ken ba namario babekela ya kanika sans dem gabanwan uba alvin umjo pila ban penjob yu BJP le de UDP kai kabanjia subuh ngarung amsa amat syukur dan ainoksa mangipat haden ka tarik latinating yo majority lai puar lai pulai latinangin yo ke subuh menta himut ban penjob ya une UNPP kai banjia uto bajob kabamut nakaliang ka NPP ke Sorkar ka bisa tahu haden ka artarik ngin pensyong yaki hatnum kali lagi pensyong tunum kali kai bacia hidup lut yaki developmental scheme ngilak banumai denrei lada menta ujongi ukandide jongi ubalong UMDC joget pipi uba pipet job dan burom haukat kendai menta ngasroh menong lada ujob ngin ya nyak steering lang ya kapos jong KNPP Sorkar